1:19 berikut penampakan dari mouse-nya. Oke, ini untuk tapak samping kiri, ini untuk tampak bagian tengah, bagian belakang, bagian depan, oke, samping kanan, terakhir di bagian belakang. Oke, langsung saja kita colokkan di sini. Nah, bisa dilihat ya, kayak nyala. Kemudian untuk yang pertama adalah detek Logitech G-Hub G102, langsung saja kita klik di sini. Nah, untuk yang pertama kita cek RGB-nya. Oke. Merah. Tadi hijau sudah. Biru. Oke. Aman ya, Kak ya. Kemudian kita cek di sini DPI-nya 800, 1600, 3200, 400, 800. Oke, aman untuk DPI. Selanjutnya kita cek scrollnya, bawah, atas, bawah, atas, bawah, atas. Aman ya, Kak ya. Kemudian klik tengah scroll. Oke. Kemudian back forward, back forward, back forward. Aman ya, Kak. Nah, untuk step yang terakhir ini kita cek klik kiri dan klik kanannya. Kita pastikan di sini tidak ada double klik. Kita mulai dari klik kiri terlebih dahulu. Klik kiri silent switch sesuai dengan request kakaknya. Oke, bisa dilihat ya, Kak ya, sampai dengan 100 klik di sini tidak ada double klik. Klik masih berlangsung. Oke, cukup. Kita ganti ke yang kanan. Kita coba lakukan hal yang sama sampai dengan 100 klik juga, guna memastikan tidak ada double klik. Oke, bisa dilihat ya, kayak sampai dengan 100 klik di sini tidak ada double klik. Untuk klik kiri dan klik kanan aman, back forward aman, DPI sudah, scroll up down sudah, klik tengah scroll juga sudah. Untuk tombol dan fungsi berjalan dengan lancar, tidak ada masalah, tidak ada kendala, segera kita packing dan kirim. Thank you, Kak.